Barika hatutubu ni Yesus. Allah paruhan agunan si Joseph na mangoros Maria dan adong rohana paurakon na sila. Gabri tayo rohana na naik silatkon na sa bumi. Jadi borhan ala sude asa disurati gaduh tu borhan di pinasana. Borhan marang si Joseph na siyan Galilea, siyan Nazaret, nakot tuluat Judea, tuhutan ni si Daud na maragwar Bethlehem. Ala siya pagparat dan namarga ni si Daud di mana. Pasuraton diri na dohot si Maria, orawan na nang gabi-gabian. Alay dinasawali dope tahini rohana di idama di dipina suruh-suruhan di Tuhani namandok tu ibana. Oh Joseph anak si Daud unang alam Abraham si Maria gabedukanmu sari pemuse aina siang di perbandingan do dan naik tubuh di ibana. Jadi tersunggul si Joseph dioloi mah atas suruhan di Tuhani saat mah dialap na diulinai alai las seritanda baima tubuh buah bajunai jadi digor ma ibana Yesus. Jadi dinanisina sila kok maari ni hangalwana ditubuhon ma anak dua bajuna dihorkos ma dibiakon ma tu bagasan panggagasan ala swadong inganan na asing di pariaman ni nasida. Jadi adong ma marbongin dilarang di sini angka parma mangingani pinahan nasihat.